من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай мархи беттан хӀора дийнахь цхьацца мархи беттан ахкамаш дуьйцуш, цунна дозаллаш, цигахь дича дика долуш долу хӀумаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Вай тахана Делан пурбанца хьахор ду марха кхобуш волчу стагана марха кхобучу дийнахь, марха достучу заман чохь доӀа дар суннат хилар. Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн Ӏас, радияллаху Ӏанху, дуьйцу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, элира аьлла: «إن للصائم عند فطره دعوة ما ترد». Баккъала марха кхобуш волчу стагана, цо марха достучу хенахь доӀа ду хьуна, цунна иза юха ца тухуш. То есть Аллаху субхьанаху ва таӀала шена жоп луш. Ӏабдулла вара хьуна: «إذا أفطر يقول: اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي». Я Аллах, ас доьху хьоьга хьан къинхетамца, ша массо а меттехь болуш болу, ахь суна гечдар, хьо суна къинтӀера валар доьху ас. Иза Ибн Мажас дийцина хьадис ду, делахь а Ӏелам наха иза хьадис слабый ду аьлла, даиф хьадис ду иза. Ӏабдулла ибн Ӏумарс дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, ша марха досту заман чохь хӀара доӀа дора аьлла: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча: «ذهب الظمأ», хьагалла дӀаели, «وابتلت العروق», кийра хих буьзи, «وثبت الأجر إن شاء الله». Делахь ял йисна Аллахьан лаахь. Дала мукъалахь ял йисна. И маьӀна долуш доӀа ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, ша деш хилла долу: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». Иштта кхечу хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, ша доӀа дора: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت». Я Аллах, хьан дуьхьа кхаба а кхаьби ас хӀара марха, хьан рицкъан тӀехь достар ду ас хӀара аьлла. Делахь а и доӀа сецна дац Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и хьадис слабый ду. Амма сецна дерг: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». Иза марха долчу заман чохь и доӀа дара. И марха долчу дийнахь, марха нис, и марха достучу заман чохь бен доӀа дан дезаш дац бохург дац шуна иза. Иза ша долу дийнахь, и ша долу де ду доӀан. Муьлхха хенахь динарг ду жоп луш Делан пурбанца. Къаьсттина шен жоп луш йолу хан и вай досту хан ю. Ахь марха досту хан юй, азан дина, ахь хи молуш фийник кхолла и хан, оцу моментехь «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла ахь хи мелла, «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». КхидӀа долу дуӀа хьайна луъург Аллахье субхьанаху ва таӀала доьхур ду ахь, вай хьалха ма-аллара, марха долуш волчу стагана марха досту заман чохь шена ша юха ца тухуш дуӀа ду. Ай, Аллахо шеко йоцуш хадам бина шена жоп луш. Цундела оцу меттехь Аллахьега шена луъург деха деза. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.